Lôn akan lôn gok-gok dan akan sabe-sabe lôn bicarakan terhadap kemerdekaan rakyat Aceh nyang teungoh dalam keadaan kesengsaraan dan kesusahan nyang saat nyoe terjadi. Gét teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, Teungku Anis. Assalamualaikum. Assalamualaikum, mandum rakan-rakan nyang na lam forum nyoe. Nyan bahasa tuih peugah, bèk mada peugah ngon abah. Lôn nyoe sidroe rakyat sipil. Sipil biasa, ureueng rakyat biasa, rakyat jelata. Bahasa-bahasa nyang meunan le dum nyang janji-janji tapi. Tameudoa bèk bak droeneuh. Bak ureueng laén hom ilah. Ata nyang neupeugah nyan beuragèe neupeugah. Sebab kan ka 18 thon bahasa nyan sabe lam kampanye. I kamoe selaku rakyat jelata nyoe kan habéh pike lé. Nyang paleng that seudeh, meunyoe inoe Aceh hana laén seulaén ureueng inong balèe nyang ka habéh umu. Hal nyan lom, na lom aneuk yatim, hana meupat jeurat yah ka rayeuk uroe nyoe. Bèk sampoe lom trok bak giliran jih teumeung rasa lom lagèe nyang ka likot. Lôn mantong udép masa konflik mantong almarhum Sumalandak peujuang di wilayah Batèe Liek. Pernah lôn kalon dari grak pertama, hasil jih uroe nyoe hana sit. Tapi óh hana lé ureueng nyang grak-grak nyang rayeuk lé Aceh, nyang keu lagèe-lagèe nyoe trok. Makanya trok bak droeneuh lakèe doa mantong bak Po. Droeneuh tuih beuragèe neupeugah bak abah, beuragèe nyan trok bak até neuh. Bèk meumada èt abah mantong. Èt nan lé mantong. Gét. Terima kasih. Bah tajok bak Teungku Hanif supaya ngat jeuet geujaweueb. Jroh, ka mula ulang that keu lôn, ku muda ka geupreh ni, tapi hana peue. Oh, jadi tamong guna, ku hana peue, hana peue. Lanjut. Uma, meuteun tamong guna nyoe payah talaén doa jih sang. Ilôn pike jadi hana peugah awai uroe nyan, tapi hana peue, tapeuduek bak sagoe, kan. Lôn sambong ju lagèe soe peugah tanyoe. Sok tuih nyoe ngon sok nyang laén nyoe nyang ka meujanji raya panyang, tapi troh keunan gadôh janji. Watèe luwa ka ubé raya su, nyang peureuséh lagèe Teungku Kasem ka ubat. Meurdehka luwa, meunan ka ijok gaji, ka ijok pangkat, meurdehka geupeugah. Ya, keuneulheueh 3 thon ka hana lé su meurdehka. Ya, kita bergabung dengan Indonesia, jaga perdamaian, nyan gapai dudoe. Teuma bak tuih mungken hana meunang kan. Tapi meuseu nyan tuih sang ilôn hana peugah meudoa pih. Meudoa mantong jalan terbaik keudroe. Jroh. Oh, nyan peukara ureueng luwa meusaboh. Ha, kan? Meuseu memang jalan droe seumiké nyan tuih kan, lôn tanyong lôn, nyoe ulama-ulama padum boh na partai? Pakon hana geupeugah saboh ju partai ulama? Nyoe meukaét ngon droe peugah, kon lôn yak yu ulama beupeugah saboh partai, seperti jih tinggalkan mandum partai nyan tuntut Aceh pisah daripada Indonesia. Nyan seperti jih nyang tuha seumiké. Ha, teuma droe peugah meusaboh, ada keu ureueng luwa nyoe, ureueng-ureueng batat, ureueng-ureueng kureueng ileumèe. Teuma ureueng-ureueng na ileumèe, pakon ulama han geupeugah saboh partai mantong, pakon beupayah meudua lhèe boh. Oh, nyan di ureueng hana ileumèe pih nam 10 boh. Nyan teubeutôi jih nyan ka alat musoh nyan. Alat Indonesia untuk dijok keu ureueng Aceh supaya geutanyoe hana sapeue kheun. Droeneuh kheun partai droeneuh, ureueng laén kheun partai ureueng laén, nyan ngon partai mantong ka bicah ureueng hana meuteudum boh pih. Meutamah deungon ureueng mantong peujak Aceh Merdeka. Nyan teuka meupok aju, keupeuntengan hana saban, lawan hana saban. Kamoe meukheun Indonesia lawan, ureueng droeneuh kheun kawan. Kan ka meupok. Gét meunan, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bacut Teungku Hanif lé. Peue tameudoa bèk lewat mantong. Kiban. Bak saya. Meuseu nyan payah tameudoa bèk lewat supaya nyoe jeuet geutuih awai. Nyoe, sama-sama tameudoa bèk lewat. Daleh pih hana lewat geuh nyan. Man nyan takot beungèh keudroe ku, alah homa ka kupeugah aju. Sebab nyang bunoe kon teungoh tabahas masalah perjuangan. Tapi ka itamong lam masalah partai nyang ka hék teuh. Sedangkan kalau ipeugah, meunyoe sistem Timur-Timur jameun dibuka saboh partai parlok, tanyoe mandum-mandum tapiléh bak saboh partai nyan untuk peudong boh negara. Meunyoe tanyoe mantong peucah meunoe, mantong saboh macam cit. Nyan sifeuet lôn. Tapi meunyoe di saat eunteuk nanggroe ka maséh, kana partai saboh nyang tapeudong untuk tapike keu Aceh. Watèe ka jeuet teudong keudroe teuh pakon han meusiribèe boh keudeh partai lé. Nyoe partai teungoh lagèe nyoe, nyoe ka lagèe kampanye masa teungoh pemilihan nyoe. Padahai pemilihan mantong jiôh that mantong nyoe. Mantong nyoe 2024, 2023. Nyang tatujuan lé, nyang teungoh tapeugah masalah, tanyoe kan teungoh masalah nyang untuk buleuen 12, buleuen 4, buleuen 12, tanggal 4 buleuen 12 nyoe. Peugah bak partai lé. Nyoe ka hana masalah lé nyoe. Lôn ka beu lôn ikot nyoe cara. Bacut, Nabi watèe lôn, oh. Kan, lanjut. Jadi, bunoe, apa cut di na neukheun ilôn bunoe nyoe ka neupeupeungeut bansa. Nyoe ilôn payah ku tanyong balek, tang toh nyang jeuet taubah na. Bèk roh meupeungeut bansa. Sabab ilôn lôn baca buku Wali, geupeugah nyan Beulanda jak prang geutanyoe dan indatu geutanyoe 60 thon leubeh geumuprang. Meunyoe bak majalah The New York Times geupeugah di Wali, tuléh na, prang 100 thon dalam sejarah. Ya. Sedangkan bunoe droeneuh neusokong Teungku Syarifuddin, nyoe neukheun keu lôn bèk jak peupeungeut bansa. Nyang keu nyoe lôn peureulèe tanyong supaya nyan bèk na teubijéh latée teuh pat nyang lôn salah lôn peugah jeuet keu ileumèe hana beutôi, nyan jeuet lôn ubah. Meunan mantong. Ilôn hana lôn peugah nyang untuk ileumèe hana beutôi. Nyang masalah jih, kiban peungeut bansa. Nyang bunoe teungoh tapeugah masalah sejarah untuk tapeukong kedaulatan Aceh. Ha. Sedangkan nyang teupeuleueh tujuan uroe nyoe, meunyoe janji deungon janji abah sabe-sabe, kamoe sang mungken. Meunyoe janji, meunyoe nama hana meudeungoe, ilôn kan? Seulama bati lheueh peurdamaian nyoe, sang gohlom lôn rasa, gohlom lôn rasa bantuan dari pusat Aceh nyoe neugara untuk nyang lôn rasa keudroe hana lom. Hai ukuran neugara aju, berarti dari 2004 peurdamaian, 2006 lôn meukawen, sampoe nyoe hat mantong lôn duek bak rumoh tuan lôn. Proposal payah tapeugét proposal, payah tabayeue péng baru na rumoh. Nyan ban ukuran. Bah jadi, ka meunan nyang tujuan jih nyang peureulèe. Nyang peureulèe tujuan jih ulôn, bansa Aceh beumeusatu, tujuan lagèe Teungku Azhar peugah bunoe beumeureumpok jak keudeh jak tameudoa bersama untuk tapeukong nanggroe Aceh. Meunyoe karena bunoe teungoh tapeugah masalah perjuangan. Kon, bunoe balek, lôn ulang lom supaya lôn bèk teuk beumeupat nyang pat nyang salah lôn peugah. Bunoe na deungoe Teungku Azhar, na geukheun di ganya, nyan Teungku Muda ka na peubangai ureueng. Ha, kan? Cuma ilôn peureulèe neuteupeue supaya nyan bèk tapeugah lé enteuk roh peubangai ureueng. Sedangkan bunoe droeneuh neusokong Teungku Syarifuddin. Ha. Maka lôn nyoe teungoh lôn pike dan bunoe kah lôn peugah haba pat salah, supaya nyan bèk jeuet keu deungoe di ureueng untuk na seutuh droe nyoe. Kiban? Hai meunoe, seolah-olah jih kamoe inoe di gampông masyarakat nyoe kan hana meu'oh saoe. Jadi nyang kamoe lam peugah bunoe, meunyoe memang na ureueng carông, bèk sampai geupeubangai ureueng nyang hana carông. Cerita jih. Kiban hana peubangai ureueng nyang carông, berarti ureueng nyang awam nyoe, ureueng awam nyoe beugeupeurunoe lé ureueng carông. Geupeurunoe lé ureueng carông cara-cara keureuja. Hal nyan lom bèk sampai marak-marit mantong sampoe uroe nyoe. Nyoe na ureueng carông malah meunipu lom ureueng bangai. Nyoe kiban cara bèk meunipu. Ka masalah jih neukeureuja ureueng droeneuh keu kamoe nyang ureueng bangai. Kan jadi bunoe teungoh cerita teuntang Teungku Syarifuddin geuyue seutôt lagèe puta bunoe meutuléh inan. Nyan nanggroe Aceh cit ka merdeka wéh gobnyan. Hana payah peujuang lé merdeka, cit ka merdeka. Cuman hana nyan peugah sagai, hana tapeulaku. Ha, watèe lôn peugah, kiban merdeka hana kedaulatan di geutanyoe, mantong ipeurintah lé Indonesia. Jadi, persoalannya nyang lôn peugah, lôn peugah peue nyang ka tanyan bak wali. Maka nyan lôn peugah, apa meunyoe na bantahan, payah taulang pat na keusalahan roh tapeugah. Mungken salah baca. Meunyoe bak surah beuet salah titik laén makna. Ya. Jadi, nyoe hana teumpat peugah lé keusalahan, ilôn pih hana kutu'oh peubeutôi. Jadi, watée tapeugah Aceh merdeka, memang meunyoe dalam forum lagée nyoe, na jih masalah kepentingan, maka kadang-kadang han jeuet tapeugah. Han jeuet tapeugah beupah that hari, ya. Sabab na permasalahan. Jadi, berarti meunyoe lagée nyan ka kheueh, ilôn ka bunoe lôn simak pat nyang na keusalahan lôn meukalam bunoe. Nyang jeuet taubah. Jadi meunyoe hana mupat ka kheueh, inoe mantong, na jih laén julom, peuba tajuk laén julom. Beuh? Jeuet lah meunan. Gét, ya ilée nyoe na Teungku Merah Amir. Meunoe na nyang ingin geusampaikan meunoe bak nyan, mungkin tapeujok bak gobnyan. Teungku Merah Amir. Peue ka teungoh Yang Mulia, mungkin ka treb that, kiban. Neubuka mic, Yang Mulia. Teungku Merah Amir meunoe na geulakée, noh. Ya, mungkin hana jih. Gét, tapeujok ilée meunyoe hana Teungku Merah Amir, tapeujok bak Teungku Saddam. Nyoe nyang ka bergabung ngon geutanyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Yang Mulia. Lanjut. Bacut nyoe lôn tanyong mantong masalah perdamaian. Perdamaian nyoe peue beutôi-beutôi perdamaian ataupun menyerah nyan mantong? Neubi jawaban nyang tepat bacut. Oke. Terima kasih. Peue menyerah, peue perdamaian? Nyan mungkin bak ayah aju. Bak ayah muda. Lalu kau ni aju, kau ni jauh bacut kedua. Ya apa? Ketat. Nek neuseuôt ju beujeulaih aju nyang meunan. Jroh. Aceh nyoe dalam konsep damai atau konsep jih menyerah. Sebab meunoe, meunyoe konsep damai meulôn teupeue ilôn, berarti na hak nyang jeuet tatuntut. Meunyoe menyerah, berarti hana pat peugah haba, keu lagée na aju. Nyan peue ci soe mantong jeuet seuôt, ci siban nyang seubeutôi jih kondisi Aceh jinoe untuk saat nyoe. Terima kasih. Ci soe jeuet jaweueb. Jroh, hai lôn cuba jaweueb, apa, timang that hana, tapi nyang leubeh that nyan keuh Teungku Muda, apa jadi kan. Teuma geujok bak lôn, hai, geuyue geutes lôn lah mungkin meunan kan. Dum na ka ileumèe ka lheueh beutôi nyan pun na teuingat lôn keu meunan, nanti hai peutupat balek, nyoe lakèe meu'ah meusalah. Nyan ikheun kon peutanyoe boh perdamaian. Ya, ikheun awaknyan keuh memorandum of self-standing. Na poin-poin inan nyang suah seuleusoe seulambat-lambat jih 2012. Nyoe thon padum ka, 2023. Hana lé berarti, hana payah tapeugah lé. Göt, terima kasih. Sambung ayah bacut teuk. Sambung ayah bacut teuk. Berarti bèk lé, lôn peureulèe teupeue cit Teungku Saddam. Ya, ya. Teungku Saddam watèe 2005 pat Teungku Saddam. Supaya nyan mangat. Na di dalam nanggroe. Na dalam nanggroe. Na keunong tapak berarti, ya? Meunyoe keu tapak hana that, tapi ngon aneuk budé sang pih tacrub sinan. Hana teuma tajingok keunong tu. Jadi droeneuh ureueng peujuangan Aceh Merdeka. Jadi nyoe kan ka tatupat pat droeneuh ka tateu'oh peugah. Lakèe meu'ah kadang nyan Teungku Hani hana geupeugah beu. Sabab na lôn lé kadang malèe kadang, jadi geubri keuseumpatan keu lôn cit lôn jaweueb. Jadi meunyoe cita-cita droeneuh Teungku Saddam, roh gohlom na peudamaian, cita-cita cok nanggroe, taneuk peudong kedaulatan sesuai dengan Al-Quran dengan Sunnah. Nyan seubab lah geutanyoe bansa Aceh tatem keureubeuen harta nyawöng, disebabkan taneuk bela saboh peurintah Allah. Ya. Jadi, pat mantong geutanyoe udeb, pat mantong geutanyoe tameulahé, tameunanggroe, di sinan kheueh geupeutaklok huköm. Geuyue peudong daulat Allah, geuyue sesuai dengan Al-Quran dengan Sunnah. Sabab Al-Quran nyan peudoman udeb. Nah, jadi watèe ka tapiôh ata droeneuh cita-cita bunoe dalam uteuen dan mandum ureueng dalam nyoe na peujuangan mandum. Mandum ureueng Aceh mandum geutem peujuangan. Watèe ka tapiôh nyan, otomatis ka tateurimong nyang ka talawan, 30 thon nyang ka leubeh ka talawan nyang geupeurunoe di wali geutanyoe, ka tatem keureubeuen harta, pikeran, dan nyawöng sekalipun disebabkan bak buet cita suci bunoe. Jadi watée ka tapiôh nyan, ka tateurimong nyan, nyan kon damé seubeuna jih. Geutanyoe ka tapiôh prang, geutanyoe ka tameunyeurah dalam bahasa laén. Ka tateurimong nyan Aceh dalam NKRI, ka tateurimong Indonesia nyan selaku bahagian, sebahagian negara teuh. Berarti peue nyang ata wali peugét, watée peunyata peujuangan 1976 untuk peugisa peue nyang ka geubah lé indatu nyang ka ireuloh lé Belanda, ka isambong lé Jawa, ka hana lé, nyang keu nyan taneuk peugisa. Watée ka hana lé cita-cita nyan, berarti geutanyoe ka tameunyeurah. Nah, jadi, perdamaian nyan, perkataan perdamaian nyan keuh saboh bahasa untuk peungeut bansa Aceh. Ya, nyang bahwa geutanyoe taneuk cok nanggroe deungon politik. Ya. Nyan, ata nyan keuh jeuet tangui untuk keupeuntengan kursi dalam meudamé bunoe, bahasa damé nyan. Padahai geutanyoe hana lé seumiké keu peujuangan untuk peumeurdeka nanggroe seubeuna jih. Geutanyoe ka tateurimong Indonesia, Konstitusi Republik Indonesia nyan selaku undang-undang negara. Ya, dan meutuléh dalam MoU Helsinki, peue mantong keuwenangan peumeurintah Aceh beusesuai deungon Konstitusi Republik Indonesia. Ha, jadi hana leubeh daripada nyan. Meunan cit tapeugah partai, meusti dimiyueb undang-undang 1945 cit. Ya, jadi peue nyang tawali peugah, nyang tanyoe sama-sama dalam taikot gobnyan selaku peumimpin, hana lé ata nyan. Ya, jadi peukataan damé nyan hanjeuet tateurimong, meunurot lôn lah hanjeuet tateurimong. Sabab ka tateurimong Indonesia nyan keu selaku negara teuh. Berarti nyoe ka tateurimong nyan ka gadôh hak geutanyoe. Ya, nyoe ka tatuka nan ka gadôh hak nyoe beuhai wali. Ha, jadi meunan mantong, ha, nyan ka teujaweueb lah bacut. Cuman panyang bacut bék takheun seucara kontan, disebab pakon. Di geutanyoe, tapeugah peujuangan meusti na saboh useuha nyang rayeuk nyan taneuk lawan saboh peumeurintahan, saboh kuasa aseng di nanggroe tanyoe. Nyang keuh nyan sabab ka takheun peujuangan. Ha, tanyoe sah tapeugah peujuangan disebab agama teuh, disebab nanggroe tanyoe gohlom na Indonesia ka awai meurdeka nanggroe tanyoe ilée. Jadi kedaulatan nyoe hana lé. Jadi nyang keuh nyan tapeujuang. Meunyoe ka tateurimong Indonesia ka selaku negara teuh, tacok lah. Taikot serta dalam sistem demokrasi, pesta demokrasi untuk cok jabatan. Nyang peukara niet geutanyoe ureuëng na iéleumé Aceh Merdeka, eunteuk watée ka meunang geutanyoe meusasimike, nyoe laén peukara. Ya, nyan nan ka abéh ilée. Jadi, meuseu na rakan-rakan nyang ureuëng Aceh Merdeka, nyan lé payah teurimong ilée, supaya han meungéh ngon rakan-rakan. Watée geutanyoe ka teurimong geutanyoe dalam NKRI, berarti geutanyoe ka tapeubuet saboh keusalahan. Tapi daripada jak tamong jiduek ureuëng-ureuëng laén nyang hana muphom peukara Aceh bacut, ka leubeh gét ureuëng nyan, nyoe ka bab laén lah. Ya, meunan bak lôn bék tupéh até tuih eunteuk, kan? Nyoe nyang tapeugah dalam konteks peujuangan. Ya, na jeulaih Teungku Saddam? Tadeungoe menurut keterangan, hai, keterangan nyang seulapeh lé. Jeulaih, jeulaih dah takalon maté nyang lahé lé, maté nyoe lagée nyan. Nyoe nyang lahé jih lagée nyan, kan? Nyang takalon pi jinoe saat nyoe lagée nyan. Teutapi meuseu, apa meuseu, bak ilôn hana muphom cit ureuëng, ureuëng ék sikula kan. Meuseu memang bék tatueng meuseu peurintah-peurintah laén meuseu, contoh lagée meuseu jinoe na Malik Mahmud Akhtar nyan meuseu. Meuseu di gobnyan geupeurintah yue bak soe, bak Muzakir Manaf meuseu nyang panglima teutinggi. Meuseu lagée haba Muzakir Manaf meukalikot meuseu, cok referendum, ataupun geumupakat ilée, takot na hai tem teuh, ci geuhôi sagoe-sagoe mandum, geumupakat peue jeuet cok referendum yue. Ya, mé poh mandum yue. Mungkin poh mandum. Kena, peue meuseu tapeutimang partai nyan peue. Teubiet partai mantong, jok partai pulang keudeh. Hana ka ru di keudroe dinoe. Tajok partai pulang keudeh Indonesia, keupeue partai nyan hana manfaat. Meunurot lagée Bang Teungku Hanif peugah meunoe cit. Teungku Hanif peugah meunoe berarti Tempo padum thon, 2 thon, 3 thon. Ka abéh tanggai, maté tanggai, ka tapajoh mabök teuh. Hana peureulée. Hana cara lé berarti. Ka tajok pulang di partai nyan berarti talakée referendum mantong. Lanjut. Jeuet meunan. Talakée jeuet mai bi. Oke. Siat ilée, Yang Mulia, nyoe Tuih na geulakée watée siat. Gét, Tuih, watée dan teumpat. Gét, teurimong gaséh. Lôn kan lôn peugah haba lé bacut, takot na tapping yub, yue treun lôn. Maka lôn peugah haba lé siat yub. Kon, pane na yue treun lôn, bayang kan. Lanjut, lanjut, lanjut. Kan, kan, kan. Meunoe, meunoe, meunoe. Bèk, gaséh mungkin na keuseumpatan gob, kan. Jadi, bunoe na lôn, na geucikot teuntang masalah janji-janji. Mungkin lé Apa Cut Li. Lôn dalam berbicara konteks meunoe hana meucikot terhadap janji-janji nyang lagée awak nyoe meujanji. Peu kheueh saboh 1 juta per KK ataupun peuék bendera ataupun yue lôn hana meujanji nyan. Cuma nyang lôn peugah bunoe, Tuih lôn adalah lôn, lôn kon ureuëng laén. Nyan nyang pertama lé. Lheueh nyan berbicara terhadap ideologi Aceh Merdeka, lôn kon cuma berbicara teori. Na pernah melakukan. Nyan nyang pertama. Jadi maka ideologi Aceh Merdeka han gadôh bak lôn. 18 goe keunong dapak bak muka lôn buet teuntra masa konflik. Teuingat lôn sabe-sabe dan lam até lôn mantong na. Jadi han gadôh ideologi nyan. Uroe nyoe, nyang peureulée lôn tanyong bak droeneuh, bak ureuëng droeneuh mandum. Ureuëng droeneuh nyoe, nyoe hana singkuan ni. Ureuëng droeneuh peue dalam nanggroe ataupun luwa nanggroe mandum. Nah, meuseu memang i dalam nanggroe, nyoe bak babah gadoh neupeugah Aceh Merdeka, tapi lam dompet neuh Pancasila. Toh Pancasila, péng. Péng nyan teupo Indonesia. Beda ngon Ani peugah haba, ngon Ani geupeugah haba, gobnyan ideologi Aceh Merdeka, lam keh geuh dolar. Arti jih hana geualhat Garuda Pancasila lam keh geuh. Wajar gobnyan peugah haba meunan. Jadi, bèk neufokus, bèk neukalon lapéh. Isi perbuatan i dalam nyang harôh neukalon. Peue memang tujuan tanyoe untuk talakukan keunan. Ya, lé nyang berbicara masalah berbuat, tanyoe kon tapeugah haba teori, pernah talakukan berbuat. Bahkan rab idrop teuh watée talhat bendera bintang buleuen ikeue kantor DPR. Maka jih neuselidiki soe seubeuna jih sidroe-droe ureuëng nyoe. Bèk langsung meuponis. Jadi, nyoe sagai bacut, meunyoe memang na ureuëng nyang kureueng seunang ataupun na lôn jak teuh, gét neubeutôi kuasa hana buboh. Gét, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét jroh that hana nyang tui. Tapi Teungku Hanif nyoe geulakée bi jawaban. Silakan, Teungku Hanif. Jroh, terima kasih atas watée. Nyoe sayang that meuseue roh. Oh, nyoe sabe peugah haba. Tapi hana peue, siat mantong karena tui geupeugah lam peukara nyan tanyoe, maka jih lôn lakée jaweueb. Peue keuh lôn lakée peugah bacut, kon jaweueb lah. Hana geutanyong peue lôn jaweueb. Seperti jih peukara péng, peukara paspor nyang ureuëng droeneuh, nyan kon saboh peukara, kon saboh alasan han jeuet peugah Aceh Merdeka. Karena mantong dijajah, mantong dipaksa geutanyoe untuk meudokumen deungon dokumen Indonesia nyan, meupéng, meupéng Indonesia nyan, na Aceh gohlom teudong, gohlom jeuet peugah daroe tadi. Maka terpaksa nyan ngui nyan kon saboh alasan. Ha, hai lôn kon dolar kan, ha, kroner. Jadi nyan kon saboh alasan boleh peugah. Memang tanyoe ijajah lé saboh-saboh nanggroe, payah tangui péng nyan. Han jeuet tapeugah, ka lheueh geutés lé soe empat nyan Teungku Muda jameun kan, na geupeugah nyan KTP Aceh, paspor Aceh kan, nyan simbolitas, kon jeuet tangui pih antara nanggroe-nanggroe. Jadi nyan kon saboh peukara. Nyang beutôi that-that lagée Teungku Muda peugah bunoe. Tanyoe uroe nyoe tangke droe saboh bansa, atawa tangke droe saboh rakyat. Leubeh-leubeh rakyat Indonesia. Meuseu rakyat Indonesia nyan hana hak sapeue seperti jih, payah taikot undang-undang peue limong nyan. Han jeuet meulangge sapeue. Leubeh-leubeh lôn peugah bunoe, tatamong lam saboh-saboh sistem, hai meuseu tui jih ureuëng muphom kan. Arti jih peue kan nyan na lembaga, kan na ADRT lembaga, na ADRT partai. Mandum-mandum di Aceh nyan, nyan han jeuet meulanggar ngon undang-undang peue limong apabila tameungaku droe sibagoe rakyat Indonesia. Tapi meuseu tameungaku droe sibagoe saboh bansa, nyan na hak dalam undang-undang na tuléh, kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Aceh nyoe, nyoe saboh bansa. Pat asal usul? Bukti jih Belanda na peuék prang ateueh keurajeuen Aceh bak 24 April 1873. Meuseu memang hana nanggroe, hana saboh-saboh nanggroe nyang meudaulat, hana peureulée jak peuék prang. Arti jih peuék prang peue ituléh surat, apabila hana ka tundok keu lôn akan kuprang. Dah han geutundok nek tanyoe sampai prang. Meunan cit meusambong ngon undang-undang nyan, pembukaan undang-undang. Penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Soe seubeutôi jih penjajah di Aceh nyan? Nyan keuh Indonesia. Watée tanyoe talakée keuadilan, talakée hak tanyoe, ikirém meusén prang u Aceh, iprang geutanyoe, dipoh bansa geutanyoe, dicok hareuta bumoe geutanyoe. Entang uroe nyoe mantong na nyan. Cara nyang ka laén dipaké. Nyoe suah seumiké tanyoe. Nyang bebas beupartai Aceh nyan dipoh ureuëng Aceh seubeutôi jih. Bukti nyata, Teungku Cagée meuninggai gara-gara peue lé? Dan le laén-laén lom. Nyoe tanyoe hana sadari tanyoe ata nyan. Nyoe lôn cukup sayang seubeutôi jih. Ureuëng-ureuëng ka lheueh theun dapak, le ureuëng theun dapak di jameun. Tapi meuseuteunyan hana tatanom lam até tanyoe, tapeugah alah talop ju keunan, eunteuk troh keunan barô tapeubereh. Han bereh. Meutamah meuikat tanyoe, meuikat ngon sistem nyang talop keunan. Leubeh-leubeh na sumpah jabatan lom. Nyan sumpah ateueh saboh dan nikmat nyoe. Peue sumpah Aceh Merdeka, peue sumpah Indonesia Raya tu. Oh, hai, ureuëng-ureuëng muphom tu na khie kan, jeuet boh kifarah, boh ju kifarah. Nyoe lôn kalon nyang beutôi-beutôi meusumpah, nyang beutôi-beutôi imat sumpah. Nyan ureuëng-ureuëng nyan jinoe ka sakét makét. Nyoe deuh takalon jinoe, meuáh lôn peugah. Nyoe lôn seubeutôi jih keu Mualem, keu Muzakir Manaf cukup sayang seubeutôi jih lôn. Tapi aci neukalon jinoe tausiah geuh nyan atawa narit geuh nyan, meucawa-cawa han teuh geukheun. Até geutôb, até geubuka acara, nyoe cukup sayang seubeutôi jih. Padahai awai na iéleumé nyan mak nyan. Até geudong geupeugah haba na roh keudeh. Tapi uroe nyoe apakah na roh? Wallahu a'lam bissawab. Nyoe cukup sayang geupeulahé lé Allah. Lôn harab Tuih memang beutôi-beutôi Tuih. Kon Tuih mantong, nyoe karena ka lôn turi, hai lôn turi pun melalui, ya, na lah tapeugah haba kan, tujuan beumerdeka, Indonesia nyan hana beutôi, partai nyan hana beutôi. Mam teuthèe-thèe gobnyan ka keunan, ka gura kan. Pané burông isandrong bak gobnyan, nyoe lôn cukup sayang lôn. Gak meunan lakée meuáh Tuih bah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Meunan Tuih peugah kan. Hai meunoe Tuih peugah, selaku nyan na pernah rayeuk tampa geuh, na macam-macam lah kan. Lagée lôn bacut li nyoe kan. Lôn ureuëng keunong aneuk budi referendum neugara keudroe ureuëng bak bawöh putéh kan. Jadi uroe nyoe bak geupeurkirakan geusifat pakai péng nyan dolar tanyoe rupiah, ka bak nanggroe tanyoe nanggroe ringgit bak kira. Jadi meunyoe meunan cara geupeugah, meunyoe bagi lôn, terus terang lôn peugah, lôn ureuëng-ureuëng biasa. Kon ureuëng lam peujuangan lagée ureuëng nyoe lah jak mat budi. Tapi, ningkat almarhum Tumalanda nam pernah lam gitiek nyan lah talop intat aneuk budi gitu beutôi kan. Tapi meunyoe geupeugah penilaian ka sampai dolar nyang pakai kamoe, pikir kamoe gampông ni. Glé terpesisir abéh binéh gunong. Nyan ban. Jadi seolah-olah jih droeneuh lam partai, meunyoe janji meunyoe lôn kheun ju ureuëng lam partai, bagi lôn sendiri ureuëng awam, ilôn hana yakin ju lé. Nyan ban, masalah nyang beungéh geuh berarti hana lôn peugah. Sabab keu, karena pakon? Ka geusifat lôn karena lôn pakai rupiah, ya wajar lôn pakai rupiah. Karena lôn mita péng lam tani. Lôn mé moto, lôn mita péng, hana ibayeue bak lé gobnyan dolar. Hana ibayeue jih. Lapék pih rupiah, asoe pih rupiah. Cuman i dalam sagai péng grik, i luwa sagai péng ôn. Nyan sagai bak lôn. Ya, nyoe bacut, Teungku Azhar beuh, idin beuh. Gét, lheueh nyoe tajok keu Teungku Amir beuh. Ha, buet lanjut, ui. Gét, bacut, bacut, bacut. Nyoe bèk lé tasambong, bèk lé tasambong, lôn peujeulaih sagai. Jadi, makna nyang peureulèe lôn peugah ilôn, peukara masalah rupiah deungon laén. Jadi, meunoe, tanyoe kan bèk tapandang deungon lapék. Bunoe na pernah lôn sebutkan ata nyan. Bèk tapandang bak lapék. Arti jih meunoe, bak mentang-mentang lôn ka lôn tamong lam partai untuk juluek ék keunan, jeuet taponis nyang bahwa tanyoe hana lé ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kheueh makna nyang lôn peugah meunoe, maka jih timbul peurtanyaan lôn, ureuëng droeneuh peue mantong neupakèk rupiah ataupun hana neupakèk rupiah. Pakon lôn beusama Teungku Hanif? Teungku Hanif gobnyan beutôi-beutôi geubeuh jeujak-jeujak, peue takheun Indonesia nyoe sampai hana geupakèk meurupiah, hana geupakèk. Nyoe makna pembahasan nyang peureulèe lôn peugah penjelasan jih. Jadi, kon berarti uroe nyoe jadi tanyoe meunoe, bèk munafék uroe nyoe tanyoe. Dan bèk hanya tapandang saboh-saboh permasalahan nyan bak lapék. I dalam jih kiban tapandang. Apalagi ulôn uroe nyoe lôn duek lam partai uroe nyoe, lôn tamong lam partai. Kon kader partai lôn, ulôn ureuëng lôn tamong sagai lam partai untuk jeuet lôn maju bak DPR thon 2020 beuneuteupeu. Awai-awai dilée lôn hana berkecimpung dalam partai, hana berkecimpung dalam politik praktis. Nyoe nyang peureulée neupahami. Jadi, nyoe aci neukalon ureuëng kiban perbuatan gobnyan ilée. Jadi, bék mentang-mentang gobnyan ka geuduek lam partai, ka neupike hana ideologi Pancasila. Nyoe hana ideologi Aceh Merdeka. Nyan, maka jih sabe-sabe lôn peugah bunoe, lôn adalah lôn, lôn kon ureuëng laén. Meunyoe berbicara Aceh Merdeka, maka lôn juga mantong meutanom Aceh Merdeka lam dada lôn. Teungoh soe teupeu lôn na lam DPR, teutap lôn bicarakan masalah ideologi Aceh Merdeka bak aneuëk-aneuëk bansa. Nyoe nyang peureulée neupahami. Jadi, bék neukalon, nyoe lakée meuáh, kon kreueh lôn didikan militer, jadi agak kreueh bacut pembahasan lôn, tegas. Nyan, jadi nyoe kheueh pembahasan nyang peureulée lôn peugah, bék takalon sidroe ureuëng bak lapék. Tapi takalon kiban perbuatan-perbuatan ureuëng nyan dan kinerja-kinerja ureuëng nyan di saat ka geubuktikan dalam praktek, bukan hanya berbicara teori. Göt, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ka jeuet nan. Dan kan hidup tu ih mantong trép nafah kan. Gét, bah tajok bak nyoe lé, wan Teungku Hanif bak gak peudeuh droe, geutinggai geupeugah bak tu ih. Tak naik ketawa. Tajok bak nyoe lé, bak Merah Amir. Neubuka mik Teungku Merah Amir. Teungku Merah Amir, neubuka mik. BM siat beuh. Teungku Merah Amir. Ya, Teungku Merah Amir pun hana geutanyoe buka mik. Gét, mah hana peue, bah lôn jok bak Teungku BM ilée, enteuk meunyoe ka geubuka mik Teungku Merah Amir, enteuk tajok bak gobnyan. Gét, Teungku BM, silakan. Bak 337, Ron. Ateueh kalam dan ureuëng droe. Assalamualaikum lé. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cuma meunoe lôn peugah lôn kan, tanyoe bak bermedia nyoe hanyalah silaturahmi. Jadi, bék na pemahaman nyang salah tabeutôi, nyang beutôi tapeusalah. Dan pun bék lé tongkét mas. Bék lé, Teungku. Nyoe droe apa nyang di Denmark nyoe? Lôn. Lôn kudaha droe ka tuwoe sabe keu lôn, nomor keu lôn DM droe. DM sigoe tuwoe lôn, beutôi-beutôi. Hi apa nyang Teungku Hanif? Lôn di Nisam lôn. Ya? Di Nisam lôn. Buat, lanjut, Yang Mulia, lanjut. Cuman nyang taneuk peusampoe hinoe, tasilaturahmi tanyoe hinoe. Jadi nyang ka likot maksud lôn peugah, hanya bisa takeunang nyang demikian. Bék meusti kadang-kadang na bahasa-bahasa bunoe lagée tuih, na keunong dapak, na keunong nyoe, na keunong jih. Tanyoe bansa Aceh mandum tarasakan hal nyang demikian. Jangankan tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, meuaneuk miet lam kandungan watée tueng tu beudé keu di. Keujeuet kali nyoe tanyoe ka buet-buet teuh. Cuma pemikiran harus jernih tanyoe nyang na. Man nyan ka lôn koh nan bacut, lôn tangkap daripada Teungku Muda bunoe, ka geupeugah, perjuangan Wali ka teukoh dari MoU nyan. Teuma meunyoe na kalam kata dari sikrek dua dari Teungku Muda, man na peunyambong daripada Wali jinoe. Nyang mantong meunan tulak kantô lôn gurée. Gét, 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 gét. Nyoe Teungku Merah Amir ka geubuka mik. Gét, silakan Yang Mulia. Gét. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lanjut, Yang Mulia. Jeuet. Jadi inti jih meunoe. Geutanyoe meunyoe tapuwoe seujarah u likot, nyoe dari mulai Soekarno ipeungeut, Soeharto, pulang baroesa bak Helsinki. Nyan seujarah nyoe ka ipeungeut. Jadi nyoe takeumbali lom, neumulai lom ulang dari Aceh nyoe beumeurdehka. Kon Aceh meurdehka, Aceh nyoe beumeurdehka. Nyang keu nyan judul ilée dipeugah. Jadi tabi teuh masukan-masukan peue nyang harus tapeulaku keu. Taneuk referendum. Nyang ka lheueh buka keu Muzakir Manaf. Nyoe tareferendum. Iweh geuluju biôk, ka geuh. Nyan. Jadi, jinoe peugah judul, pakriban cara Aceh supaya merdeka. Kon Aceh merdeka, Aceh supaya merdeka. Nyan ilée teurimong masukan dari lôn. Nanti insya Allah, ta-sharing sabe-sabe. Beuh, lôn siap. Gét, gét. Terima kasih. Jeuet, jeuet. Terima kasih lôn di Dewan Tara, beuh. Gét. Nyoe tajok bak Teungku Bam lé. Teungku Bam ni, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara lôn bansigom Aceh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Jroh, terima kasih. Dan lôn pih kan na lôn deungoe-deungoe bunoe kon kah, neucok kemerdekaan dan hana peue tapeukong lé partai. Nyoe agak susah bacut bak tajelaskan lagée nyoe kah. Karena lagée nyoe bacut. Dang-dang Aceh nyoe ataupun geutanyoe sebagai bansa Aceh nyang meudaulat, jeuet tapeugah aju ka keuneuk cok meurdehka, meunyoe saboh neugara dukungan tanyoe hasé, jeuet tapeugah aju peureulée dukungan, dukungan neugara-neugara laén. Talakée manuver-manuver sagai bak ureuëng nyoe nyang na neugara laén lagée ureuëng droeneuh Teungku Hanif duek di daerah luwa nanggroe dan na ureuëng-ureuëng laén nyang duek di luwa nanggroe, taseumakat inan teupakat-pakat untuk bantu Aceh. Bék deungon ata nyoe ureuëng Aceh mantong lakée tuntutan bak ureuëng bak Indonesia hana ti. Lagée tanyoe contoh jih peugét karu ataupun beuna saksi, meunyoe saksi sidroe hana ti. Beuna saksi lhée droe geutanyoe mangat deuh meunang geutanyoe beulhée droe saksi ataupun peuet droe. Inan sagai beuleuh geutanyoe. Nyoe pane na teuma jeuet tapeugah aju kan. Manuver saksi sidroe sagai ataupun saboh neugara talakée tulông bak Belanda, Jepang, dua boh jeuet cit tapeugah. Peureulée geutanyoe sokongan-sokongan dari neugara laén tapeugah inan dalam nanggroe, di luwa nanggroe, tanyoe lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, peugah of interest you American, tapeugah meunan bahasa Inggris. Ulak gantoe nyang laén. Gét, gawat that bahasa Inggris droeneuh, meukeulido meunan. Tapi hana peue-peue cit. Tapi nyoe bah talakée tanggapan bacut. Free Aceh, free Aceh. Oke. Ah, mudah. Aceh merdeka. Ya. Bere, merdeka. Nyoe, Teungku Muda tajok bak Teungku Hanif, Teungku Muda, ha? Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, Teungku Hanif. Jroh, lôn setuju that, lagée Teungku boh Mirah, ha. Mirah pun, Teungku Mirah Amir. Seperti jih nyang keu nyan, lôn teugohlom ék bunoe ka lôn tumuléh watée ureuëng droen peugah seujarah, droe sidroe baca buku nyoe, sidroe baca buku jih, sidroe peugah bendera nyoe, kamoe woe lôn inan. Hai geupeugah beutôi mandum, pat tinggai keu nyan. Tinggai keu nyan Pasé, teuntée seujarah Pasé geubaca. Ha, bendera, bendera kerajaan Pasé. Dipeureulak laén lom. Ha, jadi nyan tapeuduek sagoe-sagoe. Seujarah tanyoe peureulée tateupeue. Nyang penting peue solusi untuk Aceh nyoe merdeka. Ha? Ilôn meusti na ureuëng peugah nyoe tapiléh saboh partai, jeuet saboh gubernur jok tanyoe, nyang geupeumeurdeka nanggroe. Nyang ka lheueh takalon. Keu masa nyoe, masa jameun pih lagée nyan. Nyan hana salah lagée Teungku Amir peugah. Ka lheueh that geu keunong peungeuet tanyoe. Mantong tapatéh Indonesia nyan cit. Nyang sayang jih lôn peugah bunoe, kon geupeu-peu, meuseu ka tatamong lam saboh sistem. Nawaitu tanyoe jeuet. Peue ureuëng laén nyang tamong geunan peue hana nawaitu nyan. Na. Tateupeue na, na nyang kontak rot likot ngon lôn. Tapi hanjeuet peugah sapeue lé, ka geuikat inan, ka diikat ngon sistem, keucuali geukeubah ata nyan. Nyoe keu nyoe seperti jih. Tinggalkan kepentingan nasional Indonesia, tuntut kepentingan nasional bansa Aceh. Nyan baru beutôi. Nyan hana sesyoh ureuëng, mandum saban pakat. Tapi meunyoe peugah nyoe, tingkat, partai ngon partai mantong ka dawa. Poh meupoh inan. Nyoe paleng sayang, ya kan? Lôn sayang that-that put. Lôn lakée bék. Bék sampai troh lagée narit Abu almarhum. Nyang poh ulama na kheueh bansa Aceh. Tameulakée bék troh. Abu sigohlom meuninggai ka lheueh geupeugah. Ka geubah wasiet nyan. Nah, nyoe taharap. Jadi tawoe mantong na setuju bansa Aceh untuk Aceh nyan teudong merdeka pisah daripada Indonesia. Lôn yakin lôn mandum setuju. Adak hana pih mungkin 10% nyang hana setuju. Teupulang laén daripada bansa laén lah nyang ka tinggai di Aceh. Tapi meuseu memang nyan, nyang keu nyan tatuntut. Meuseu tapeugah tatamong lé lam sistem Indonesia, nyan tapeumerdeka. Dumna IQ tanyoe, dumna S tanyoe. I gob S u Jerman S lhée. I tanyoe S lhée Jakarta na, na pih S, S ladôm, S tamah. Hana nyan, meuseu ngon politik Indonesia tatamong keunan, talawan inan, tatuntut Aceh beumerdeka ngon politik nyoe hana. Wali geukeubah jabatan. Putra pangkat wali, putra pangkat tanyoe. Yoh that-that nyan, bék neuulang lé bak sot. Meukumat inan teukan tamong. Jadi ureuëng nyoe usaha-usaha. Betul, Teungku. Beutôi lagèe nyan peugah soe bunoe, Teungku peue bunoe peugah, peureulèe sokongan-sokongan. Sokongan-sokongan nyoe akan na, akan disokong tanyoe watèe tanyoe dikalon ka mumèt-mèt. Meuseu uroe nyoe peue neuk sokong? Neuk sokong Aceh beugakong lam Indonesia? Hana peureulèe sokong, nyoe ka tapeukong droe keudroe ka talop keunan. Ya. Jadi akan kong tanyoe apabila tanyoe memang na keinginan merdeka, na aksi-aksi, na buet-buet nyang tausaha. Seperti jih uroe nyoe meubeda that ngon jameun. Jameun arti jih sigohlom media teuhah. Meupok honda di Aceh kamoe deuh meukalon keunoe. Peue mantong aksi di Aceh kamoe deuh kalon keunoe. Nyan lagèe contoh di Beutong baroesa. Deuh kamoe kalon, meupeugöt aksi, meupeugöt surat, meukirém, meubi thèe. Tapi di partai-partai tapeugah, na geutuntut nyan. Na geudong geulawan nyan, hanjeuet lawan. Meukumat geuh. Maka jih bèk talop keunan tadi jeuet. Hai jeuet teupulang, meuseu lôn peugah lagèe nyan. Meuseu lagèe tu'ih meuseu awak that geujak keunoe kan. Laleh pih jeuet ceuramah. Taundang sigoe watèe taacara mulod keunan. Ha, bèk kajak ngon péng nyan, rhot kapa-kapa nyang di barat u, ha. Jroh. Jadi peue kheun tanyoe suah tausaha saban. Beutôi-beutôi, suah tausaha saban. Usaha ngon doa padahai mantong jeuet. Jeuet tausaha ngon doa. Kiban tausaha ngon doa. Nyoe Teungku Adha pernah geuteurimong saboh mesej, doa lam bahasa Inggris. Arti jih tameudoa lagèe biasa tanyoe, tatamah bahasa Inggris bacut. Karena pakon tanyoe jeuet lôn teupeue nyan peukara huköm jeuet bak Teungku Adha tanyoe. Atawa Teungku Muda Wali. Lôn na deungoe, lheueh geukheun lam bahasa Arab, geukheun lom lam bahasa Aceh biôh. Arti jih jeuet tapasoe nyan. Pakon tapeugah nyan? Supaya jeuet tapublik bak bansa luwa atawa lam forum PBB, maksud jih bansa Aceh ilakèe pisah ngon Indonesia, ilakèe teudong keudroe, nyoe pat bukti, deungoe rekaman nyan. Phon ka geumeudoa ju ngon bahasa Arab, geutamah bahasa Aceh, geutamah bahasa Inggris bacut. Meuseu meudoa ka hana ureueng hantem ngon nyan, tapi meudoa ngon kiban. Bèk Rabbana keudroe mantong. Aceh beuteuglong, beuteudeung lagèe teupula, beumuwoe maruah balek. Nyoe jeuet tapublik ngon ata nyan. Karena lam huköm PBB na 189 boh cara tuntut merdeka. Nyang dilindong lé huköm PBB, arti dilindong, watèe dipeugah lé Indonesia nyoe salah, tanyoe na pat meuhintu bak huköm PBB. Lagèe ureueng peugah, nyoe hanjeuet, tapi na khih geupeugah kana. Ha, gèt jeuet, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Tanggapi bacut, Bang. Oke, lanjut, Teungku Marah Amir. Ya, meunoe, geutanyoe cit lé kita peugah bunoe. Sapoe droe bak MoU terakhir tanyoe dipeungeut. Jadi tapeuti inan bak MoU nyan peue nyang mantong jeuet tatuntut, takeumbali keudéh Helsinki, awak kah ka peugah kamoe ka peudamé, tapi teunyata ka puwoe kamoe untuk kayue meunyeurah. Óh lheueh kayue koh beudé-beudé ka peugah dek kamoe, kamoe peue damé. Pane damé lé ka ikoh beudé-beudé, peue damé. Nyan ka ipeungeut tanyoe. Ha, jadi inoe taeu tapeuti deuh bak MoU nyan peue jeuet tapakèk. Tapi tapeusaboh elemen-elemen nyang na menuju Aceh merdeka. Kon Aceh merdeka, Aceh menuju merdeka. Bèk salah lé peugah nyan, bah. Jadi nyan judul utama nyoe jinoe. Pakriban cara Aceh supaya merdeka. Ka elemen nyan na, gitu. Alumni Beutong, alumni peue-peue, beuna-beuna lah. Tapeusaboh keu tajak keudéh bak si soe peugöt MoU nyan. Nyang ka peungeut kamoe, ka peungeut. Tapi ubé nyang tinggai nyoe tulông ka bantu kamoe. Minimal, setidak-tidak jih saboh watèe kamoe ka bi referendum. Meunyoe merdeka ka merdeka, meunyoe hana merdeka, ka apa boleh buat. Ka bi keuseumpatan sigoe teuk hai Helsinki bangai. Wah, ya, Helsinki carông lah teuk bangai teuk hai teuk. Nyang keu nyan lé bacut Teungku, insya Allah teuk peue-peue nyang jeuet lôn sambông, lôn sambông lom. Nyang penting tamulai ilèe pakriban cara Aceh nyoe supaya merdeka. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, na tambahan dari rakan nyang laén sigohlom geujaweueb lé Teungku Hanif? Bak lôn bacut na? Bak lôn na tambahan bacut, karena kan lagèe nyoe dipeugah ju mangat putôh ataupun mangat tateupeue lé geutanyoe kan sebagai bansa-bansa nyang meudolat dan bansa-bansa nyang meumeuruwa. Lagèe nyoe bacut kan mangat na sambongan, lagèe nyoe jeuet tapeugah ju kan Oh, ureuëng nyoe nyang ka geudong dalam partai ju bah inan ju lé, bék tapeukaru lé, karena pakon mantong na tujuan ureuëng nyoe kadang keuneuk peusampoe, kadang Aceh nyoe beumakmu. Meunyoe tacok merdeka rot partai, ha, si. Tapi meunyoe untuk cok kemakmuran ataupun beuna seujalan tanyoe, bah meunan ju lé, dan ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang berbeda sepaham ngon ureuëng dalam partai, neujak aju. Lakée diplomat-diplomat nyang di luwa nanggroe, contoh na Teungku Hanif, kerjasamakan ju u Belanda, kerjasamakan ju u Turki, kerjasamakan ju u Malaysia dan negara-negara nyang tem meudukung untuk Aceh. Karena jeuet peugah aju Aceh nyoe dari jameun kon ka ithée tu padub boh negara nyoe se-Asia, Aceh nyoe nomor satu negara yang paling berdaulat. Ha, lagée nyan bacut nyoe bak lôn kon. Itulah jih keu lagée nyan sagai. Nyang laén peue cit tapeugah, pokok jih nyang dalam partai bah dalam partai ju meunan, awak nyan peue keu meucolo-lo inan bah meunan ju keudeh. Nyang penting geutanyoe meunyoe hana galak partai duek saboh sagoe ju, mantong meunyoe na pike keu nanggroe, cok aju tuka nomor HP, peugah haba ju keudeh lôn nanggroe. Bék duek-duek bak PBB, atau tapi bak PBB keunan. Kerjakan lagée arwah almarhum Allahummaghfir lahu Muhammad Hatta Tiro, beuitem duek dalam ranah kursi PBB. Meunyoe ureuëng jinoe jeuet peugah aju, yak selfie sagai keunan. Tamong dalam, tamong, tamong, lakée ya. Bak negara-negara asing untuk beupeduli untuk Aceh, beujok saboh maruah keu Aceh. Lagée nyan tulak rantau. Iban cara lagée nyan. Igob ka hék ipak ipeubuet. Jinoe tanyoe lam nanggroe tapeugah piasan, gadoh peudong partai. Tiban cara raja. Betul, betul. Ci jinoe tadukong ureuëng luwa deh, tasipak bak partai keudeh lam pageue. Jeuet. Meunoe, beutôi Teungku, meunoe. Bacut tang lôn tanggapi. Nyang geupeugah lé Cubang nyoe beutôi cit. Jalan laju dang-dang geutanyoe meusaneut. Mai tanyoe gohlom mupat sapat pih yoh. Bah geujak laju, tapi 'oh ka meusapat, insya Allah, teungoh beutôi nyang tapeugah bunoe, pasti ureuëng nyan akan geuseutôt geutanyoe. Dan bék tahambat ka keu partai keudeh. Tapeulakée cit lewat. Ya, tapi 'oh ka na aturan. Tatuka. Tatuka, bék lé, bék undang-undang segala macam geutanyoe, ka keu, pasti secara otomatis baik. Bék lé tapeuplueng bendera partai, tapeuplueng bendera buleuen nyoe pakat. Kan terserah nyan tu. Kon hana pakat Teungku meunyoe masalah tapeuplueng bendera inoe, wajéb peugah dalam nanggroe Aceh nyoe hana soe tem jeuet peugah aju keunong tepat. Oh, pane soe tem lom teuma awak nyang bersangkutan ka sajan partai. Meunyoe peureumeun teuh pahan lé. Merdeka nanggroe Teungku, meunyoe dalam diskusi mantong hana saboh adab tanyoe. Partai ju lé. Deungoe haba gob lé, bék lé koh-koh. Kiban cara ada merdeka nanggroe. Dum lam diskusi mantong hana deungoe haba gob ka lôn sambot. Ci deh sidroe-droe peugah haba. Gét, gét. Nyoe bak Marah Amir tajok. Gét. Lanjut Teungku Marah Amir. Ya, nyang lôn tanggapi. Jeuet. Lôn bacut mantong. Nyang geupeugah tanyoe ikot partai, ikot laju peue galak. Sampai tapi aturan gohlom na, sapeue gohlom na. Tapi seandai jih geutanyoe ka kong, nyan hana payah meuteuyue piôh, piôh keudroe, keupeue malée. Malée geujak partai. Nyan teuma inoe gohlom na aturan sapeue, hai bék neujak, bék neujak, tapi biar dah. Jadi bah geujak aju lé, meuka geutanyoe ka kong, yakin lôn secara otomatis pasti ureuëng nyang piôh. Nyan meutabah lôn. Terima kasih. Ya. Oke. Oke, yang lain, silakan. Ya. Teungku Wasa. Gét. Nyoe. Teungku Wasa. Izin baju. Lam partai ni peugah, meunyoe lam jalan partai, lam partai aju. Lam, ya, nyang peujuang, peujuang aju. Nyan saboh salah dibagi lôn kamoe nyang iduek gampông. Meunyoe ka geutamong lam partai, gohlom meusti jih, ningkat inoe lam pemilu mantong, lam pemilihan mantong, jameun nyoe jameun péng. Jameun péng hana akurat lé jameun péng. Kiban cit, meunyoe nyang beutôi-beutôi ikhlaih geupeujuang, beutôi lam partai, deuh nyata nyoe watée di saat ka lewat lam mata nyan meu'ah cakap tapeugah, limong boh periode, peuet boh periode nyang ka berjalan ilée. Peucahan partai. Peuet boh periode nyang ka berjalan, meukaca moto hana ibu peutreun. Nyoe haba kasa lôn peugah. Bék jangankan ilée lakée nyoe jih, kaca moto geuteumé lam gampông, geuteumanyong ngon ujong lidah, ngon ujong jumoh geutunyok meunan jalan nyan ho bang. Nyan basa ureuëng tanyoe. Nai lé mantong. Nyoe lôn lakée lôn peugah haba bacut. Assalamualaikum. Nyoe sama-sama nyoe tapeuubeuet droe teuh, istilah tameureundah diri. Saran dari lôn, bagi ureuëng droen Teungku Hanif nyang na di luwa dan di Malaya, neupeugét koneksi keunoe lam nanggroe. Teuk istilah jih, meunyoe kiban kheun lôn neubi alasan jih, neulanjutkan laju ureuëng droen walaupun teugeutam, meunan. Istilah jih beuna koneksi lé. Istilah jih tanyoe meureundah diri lé. Nyang meunan. Lagée Teungku Hasan jak meurumpok ngon Daud Beureueh jameun. Nyan tulak kantô ju. Jeuet, Teungku Azhar, idin lôn peugah bacut. Gét. Lheueh nyoe tajok bak Teungku Hanif beuh? Jeuet, ilôn bacut, solusi lôn jaweueb nyang geupeugah lé Teungku Hanif bunoe teuntang peukara taneuk peumeurdekaan nanggroe, kiban solusi jih. Jadi meunoe, meunyoe meunurot bak lôn, solusi jih nyang peurtama ilée, ureuëng droeneuh di luwa nanggroe ureuëng nyoe memang ka meusaboh, walaupun hana meusaboh mandum, hana jeuet peukara. Nyan solusi. Nyang keudua, itanyoe uroe nyoe di tingkat lam nanggroe inoe tapeumakmu, istilah jih tapeumakmu rakyat ilée. Arti jih rakyat bék deuk dan bék susah dalam keuadaan jinoe. Nah, hinan kheueh lôn cok keusimpulan lé lôn uroe nyoe, lôn beurada di dalam atra nyan nyang neubeunci lé ureuëng droeneuh, yaitu partai nyan, nyoe untuk jeuet lôn peumakmu nanggroe. Untuk jeuet lôn peumakmu rakyat, ubé ék nyang lôn peumakmu rakyat. Ka hana mungken lôn sidroe lak peumakmu meusaboh Aceh, hana mungken. Tapi ubé ék wilayah lôn nyang lôn peumakmu rakyat. Nah, di saat rakyat nyoe ka makmu dan ka seujahteura geuh, ka hana seujahteura kaya geuh mandum, tapi na ngon geupajoh ataupun dalam siuroe dua goe mantong, lheueh nyan barô tabicarakan terhadap peukara masalah Aceh Merdeka. Nyang keulhée, lôn uroe nyoe peureulée lôn tanyong bak Teungku Hanif salah saboh solusi. Ureuëng droeneuh nyang na lam luwa nanggroe, padum krek na budé nyang ka lheueh neupeusiapkan peue neutem kirém keunoe u Aceh, lôn siap teubiet lam partai untuk mat budé untuk peucok nanggroe beumeurdeka. Nyan nyang peureulée lôn tanyong. Jadi meunyoe gadoh ngon bahasa teori nyoe teori jih, masa donya han akan selesai-selesai peukara nyoe. Nyoe lhée peuet boh solusi nyoe nyang memang harôh talakukan lé geutanyoe. Kiban cara taneuk muprang ju lé geutanyoe, tanyoe mantong deuk teuh. Persiapan mantong hana tanyoe. Teungoh meunan lheueh tagrak buet, deuk teungoh deuk muprang maté teuh. Jadi, setidak jih harôh tasediakan persiapan droe teuh ilée dan persiapan pengikut geutanyoe ilée untuk jeuet tacok saboh peungerakan. Meunyoe berbicara masalah jak demo keunoe, jak demo keudeh, hana merdeka nanggroe. Kiban solusi jih, kirém budé keunoe. Kirém budé kram krum, kram krum ju. Ya, nyoe ladôm peugah, nyoe kiban peugah, boikot pemilu bék tapiléh. Hana piléh tamong Parnas. Itamong Parnas keunoe u nanggroe Aceh, icok lé Parnas. Nyoe nyang harôh taseumiki lé tanyoe. Maka, pakon uroe nyoe abu-abu geutanyoe geubeudôh ban bandum istilah jih untuk geutamong lam saboh partai memang untuk geuneuk peuselesai masalah pukon masyarakat ilée, tapeumerdeka masyarakat daripada keumiskinan ilée lam nanggroe geutanyoe. Nyoe solusi jih. Lheueh nyan cukup mudah untuk tabicarakan masalah-masalah Aceh ke depan. Gét, terima kasih. Meunyoe na salah, lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bereh tui. Gét. Lanjut, Teungku Hanif. Nyoe jai that nyoe ka, nyoe hana turi nyang tapeuglah saboh kan. Tapi lôn cuba lah atau nyang na tinggai enteuk, neupeugah balek kan. Nyoe tinggai-tinggai. Peukara Idin, idin Teungku Hanif yang mulia, Teungku Azhar, ilôn hana treb karena hana paket. Teuma lôn simak-simak bunoe na kalam bacut. Kiban jeuet? Nyan bak Teungku Hanif. Kiban bak Teungku Hanif? Oh, dah peugah, si teungoh baru lôn keuneuk peugah ka lheueh, tamah beutôi, hana peue, tamah aju meusigoe lheueh berarti. Hana taju meusaboh aju enteuk. Oh, lanjut, lanjut dulu, Mang. Lanjut ju, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut ju tiga dah jauh. Gét meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teungku Ahmad lôn, Teungku Ahmad lôn. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nyoe sebenarnya Sallallahu alaihi wasallam. hana meurusan ngon Teungku Hanif dan juga keu ureuëng-ureuëng laén, ubé teunimak lôn, ubé peungeutahuan lôn. Cuma lôn simak bunoe haba tuih untuk geupeubeutôi bahwa geujak lam peujuangan di dalam partai. Nyoe lôn hana lôn turi tuih. Mungkin ureuëng-ureuëng awai nyang peureté-peureté panglima ataupun ureuëng nyang berjuang lah, ureuëng-ureuëng syiek lôn atau aduen lôn. Jadi pandangan watée lôn simak di lapangan, Yang Mulia, nyoe ateueh solusi. Berarti watée takritik nyoe na solusi. Berarti harapan lagée lôn sidroe generasi nyang hana roh sapeue, cuman dampak konflik dan juga ka meurasa droe teuh bansa Aceh. Jadi ka na hak bunoe, ka meutanggong jaweueb, ka meurasa meutanggong jaweueb ateueh bumoe Aceh. Berarti hak merdeka bunoe dan ta-usaha ubena keumampuan. Ha, meunan. Jeuet tapeutrang bak adoe, bak adoe, jeuet tapeutrang bak aneuk keumuen, bak aneuk keumuen. Ya, karena hana tatujan geutanyoe meuninggai teuh. Jadi, maksud lôn meunoe, seubeuna jih lôn neuk peugah, watée ureuëng droe neupeukeuh ayah muda Teungku Hanif, watée bak geujaga-jaga bunoe hana mangat, teupéh, peukeuh rakan, peukeuh syedara, teupéh brat that geukheun. Tapi watée tasimak memang ateueh cak aju. Ya, tapi lagée Teungku ayah muda sering geukeuluarkan keutuih meuseu, mita raseuki lagée awai nyoe ka lheueh geukoreksi ataupun daripada diduek gob, leubeh gét taduek droe teuh. Nyoe lôn rasa maksud jih meunoe nyang taneuk peusampoe, bék ureuëng nyang khusos na ideologi Aceh Merdeka. Nyang bunoe berarti ka tasimak tuih, tasimak haba memang ureuëng peujuang. Memang beutôi-beutôi ateueh geunaréh. Tapi bék gobnyan dak meujeuet. Nyan geumita kader laén nyang memang na intelektual, carông, meusikula. Jadi gobnyan dilikot. Bék malah ureuëng nyan dikeue. Jadi watée taneuk jak buet, meuseu contoh peunerangan. Watée taneuk peugah ideologi Aceh Merdeka, nyoe mupok ngon ureuëng droe teuh. Ngon sagoe droe, ngon panglima wilayah droe, ngon panglima daerah droe. Jadi lôn pribadi, watée lôn neuk jak buet brat bacut. Ya, walaupun hana keunong khok, berarti geulakée that aneuk-aneuk batée lah bah teuh. Berarti meuulang deuk nyoe lam damé peue ka peugah nyoe jih. Hana ka pike keu keureubeuen, macam-macam lah geupeugah. Nyang nyan han jeuet tateurimong, tapi tanggok bék mupok. Nyan meunan mantong bacut dari lôn. Mungkin meunyoe jeuet neukoreksi, neukoreksi. Meunyoe neupeubeutôi, alhamdulillah. Nyan meunan, Yang Mulia. Terima kasih. Pulang ke droen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, Teungku Hanif. Jroh, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe ka jai that nyoe, tapi hana uphom saya na tuwoe enteuk nyan balek. Atawa nyang pat ureuëng chik tanyoe mantong na Teungku Muda empat nyang leubeh peue kheun awai that, lagée lôn peugah bunoe. Jadi peukara mo lé soe peugah bunoe. Jadi, peue keu jamaah teuh atawa lembaga teuh jak u Helsinki. Peue buet tajak u Helsinki? Tameu'en. Nyoe ka sa tameu'en berarti tajaweueb. Ka lheueh lôn peugah bunoe, mo nyan ka abéh bak thon 2012. Meuteuék geupeuteuloe sigohlom 2012. Geuh nyoe meuteuk tapeugah likot, hana arti lé ata ka lheueh. Beutôi jih watée phon nyan teudong partai di Aceh, nyan bak watée nyan keuh bloe peue nyang peureulée lagée tuih peugah. Dumna jok péng. Triliun jok péng kan? Pesawat tempur jok bloe, na geubloe? Hana. Putra lakée referendum. Peusoh moto lam gampông mandum ngon péng nyan. Péng ijok phon ju bék peupreh tahap keudua. Tarék referendum. Tapi nyoe hase lé taneuk peugah, taneuk peukong partai. Ka picah partai, ilôn hana galak peugah peukara partai lé. Memang hana galak lôn. Meuseu bak lôn ide jih peue, meuseu cegah-cegah partai, boikot pemilu. Baik lokal maupun kon lokal. Hana teuneuk lheueh inan. Oh, hai nyan na péng jeuet tajok keu ureuëng chik droeneuh Teungku Hanif inoe gampông. Nyang péng ijok lé Indonesia nyan ék meuh sagai, kon meuh, ék meuh. Na teupeue nyang pipa nyang disambong Jakarta. Nyan dua uroe teuk ék-ék droeneuh itarék Jakarta keudeh. Aci pike beulogik bacut, bék teuntang ijok ngon keureutah ka jai that. Nyang itakeng kontrak PT Arun ngon gob nyan, nyan meuh ipat lom, nyan neupeusoh nanggroe Aceh nyan. Maken tanyoe nyang kreueh-kreueh nyang tem-tem nyoe taklôb keunan. Hana lé pati. Tho peuteun man, tho tem meusu man. Nyan tuih beutôi jih kuabeuhe ureuëng. Tapi meunteuk nyan ka geutamong keunan nyang beutôi Teungku Muhammad peugah. Hana cara lé nyan. Gadôh beuhe nyan singoh. Neupatéh bèk, nyoe kon tantang droe ngon tu'i, lôn sayang droeneuh. Keu mandum bansa Aceh lôn sayang. Ngon além teuh geuteubiet inan, geujak éh Malaya. Geujak u Denmark, hinoe rumoh lôn, lôn bi teumpat. Meunteue memang hana teumpat laén. Meunteue jeuet geuéh lagèe lôn éh inoe. Ci surat aju, beudôh bansa Aceh mandum, nyoe ka ipeungeut tanyoe. Na geutem. Ata nyan that ka awai lé lôn peugah lôn. Lôn seperti jih na hubungan ureueng, tapi han geutem peugah haba watèe meucukôp peukara Aceh Merdeka. Teungku Arif ngon soe hana hubungan. Watèe neupeusambong balek peujuangan 2012, mandum ureueng na, teumasok Malik, na kirém surat. Tapi soe tem, nyan sidom, tayue teubiet lam tong saka han teubiet. Meumaté keuneuk lheueh lam tong saka sinan. Meuka dapat sab. Tapi hana peureulèe tanyoe. Jadi, seubeutôi jih tanyoe ideologi cukup penting. Meuseu tanyoe na ideologi, taturi toh beutôi toh salah. Toh nyang peukong Indonesia di Aceh, toh nyang useuha peuputôh hubungan ngon Indonesia. Sabab nyang geupeugah merdeka nyoe, tanyoe putôh hubungan ngon gob. Hana meusangkot ngon gob, nyan keuh nyang merdeka tanyoe. Jeuet tapeudong huköm droe teuh. Tapi meuseu tanyoe mantong tangke huköm 1945 nyan, ka keuh sambông kontrak 5 thôn sigoe. Beurangkasoe jeuet gubernur, bèk tapeugah hai miyueb nyan, soe nyang paleng rayeuk pangkat di Aceh. Ureueng Aceh nyang meureumpok dari Indonesia deungon cara piléh-miléh. Gubernur peue DPR, ilôn pih han that muphom nyan. Neulawan ideologi. Neulawan politik Indonesia. Lé lôn peugah gob, gob S3 u Jerman ikirém. Itanyoe S3 blah hadeh cot grek. Pulom itanyoe ideologi jameun nyan teuk rumoh-rumoh sikula mandum. Hana jak sikula. Meu-undang-undang awaknyan hana teupeu kadang. Na rencana neuk tamong keunan. Jadi lôn pike, lôn pike lah. Lagèe soe na peugah bunoe meuseu tatarek bendera meuseu memang nyan. Meuseu memang ureueng droe beutôi-beutôi neuk tem jeuet tamusyawarah ngon ureueng Islam. Tabi cara-cara dan insya Allah apabila ureueng droe neudrop, lôn pribadi lôn tem gok-gok lôn peugah. Keu peukara iteurimong nyan hom. Nyan ék tatanggong deungon iteurimong. Tapi lôn tem meusu na luwa. Leubeh-leubeh meuribèe droe ureueng tho keuneuk drop. Nyang bèk taba kayèe keu simpang ka a. Jadi seubeutôi jih solusi nyan tanyoe suah ta-useuha seubeutôi jih. Nyang meuseu ureueng droe droe meuploh-ploh ribèe meuseu jih neujak. Teuma syarat bèk plueng kai. Meutingkat 10, 40 droe ureueng peugöt aksi uroe nyoe hana itimbak, meudeh ka mangat that itimbak aju 40 droe atawa ipasoe lam guni aju. Karena pakon watèe dicék, narit orasi, tulisan bak spanduk hana meulanggar katanya. Maka jih hana idrop. Kon karena niet, ijih meuseu ipoh watèe niet ipoh, kon watèe le ipoh. Meuseu neuk drop watèe niet idrop. Meuseu le teuka idrop lé. Keukuatan ka ibeudôh. Tapi ureueng tanyoe nyoe han tem teumike teuma. Pike alah nyan hai apa rumoh lhèe droe. Meuseu neuk pasoe umpang keu watèe lhèe droe seubeutôi jih apabila salah, tapi hana salah. Meunan cit, peue nyang tapeugöt uroe nyoe seubeutôi jih mangat that tapublik bak donya. Leubeh-leubeh tangui basa Inggréh lôn peugah bunoe. Nyang talhôh, ta-live ngon Facebook. Pakon beuta-live ngon Facebook? Karena live Facebook nyan han jeuet kotak katik. Han jeuet ta-edit. Tapi meuseu video foto nyan jeuet dihujat lé gob, jeuet bantah lé gob, nyan ata thôn nyang ka lheueh, editan ipeugah. Meunyoe soe peugah bunoe peukara lam PBB, gak live-live. Neupike droe tamong lam kantô PBB nyan lagèe tamong lam kantô camat. Lagèe tamong lam kantô keuchik. Lagèe tamong lam kantô gubernur. Kon. Payah tadaftar, payah tadaftar droe beujeuet tatamong keunan. Ngon lembaga peue, peue tra taneuk peugah. Kon mudah tamong keunan. Kon tawék-wék gaki tajép kupi na. Tajép kupi watèe istirahat dikeue inoe. Pause. Tajép piôh hék 30 minèt, 15 minèt. Oh, nyan tatamong lam forum. Pakon tatuju PBB han tajak bak nanggroe-nanggroe? Karena PBB nyan persatuan bangsa-bangsa. Watèe peugöt saboh acara, saboh forum, dikirém perwakilan nanggroe-nanggroe. Hinan kheueh tameureumpok. Ban ka tatamong lam kantô PBB, saboh kantô tatamong, meuploh boh nanggroe tanyoe tameureumpok. Seubeutôi jih peureulèe nyan peue? Rakyat droe keuh idéh di Aceh, ureueng droe keuh di Aceh, na ilakèe lagèe uroe lakèe. Nyoe seubeutôi jih nyang peureulèe. Hana nyang dikalon. Seucara persen, arti jih meuseu tapeugah referendum, tapeugah tuntut merdeka nyoe, atawa tuntut berarti pisah daripada Indonesia dan peudong keudroe, nyoe peureulée ureuëng ramé. Ramé nyoe ramé saboh teumpat atawa le teumpat. Watée tapeusapat ramé, persen jih leubeh. Nyoe seubeutôi jih nyang peureulée ureuëng. Hana peureulée mak beudé ureuëng nyoe. Ilôn meuteuna pasukan nyang peugah mak beudé, meuteuna geulatih ureuëng 10-10 droe, 100 droe. Meunoe mantong. Neubloe sinipeue sikrek bah lôn woe lôn gampông. Tapi sinipeue neubloe, bék na bloe AK-AK bathok. Nak peumaté ureuëng. Ka seb syahid ureuëng. Nyoe ka lôn bantah ureuëng nyang peugah-peugah beudé. Walaupun duek teuga neumuprang, keucuali ék neupoh teuntra Indonesia mandum. Ék neupoh? Han. Tanyoe barô neubloe beudé, igob pesawat tempur ka na. Hana ceurita ngon beudé nyan. Jameun, seubeutôi jih wali mantong hana geuyue muprang jameun. Nyoe bak Teungku Muda tanyong teuk. Geuyue ék Libya, geuyue angin, dumna sokongan bansa Aceh terhadap peunggeurakan Aceh Merdeka, AM. Hana geuyue muprang, geuyue pasoe ideologi bak rakyat, bak bansa Aceh. Teuma ka ipoh tanyoe ka tamtum ju. Hana siap tanyoe secara otot nyang Indonesia nyan. Óh lheueh ujong jih teutap peuleupén. Ikoh beudé baroesa peue ngon peuleupén kan? Teken saboh surat, pam ikoh beudé. Teuntra woe lam rakyat, peue hi. Jadi lôn pike, uroe nyoe hana meusti tamuprang ngon beudé. Le that cara-cara laén, 189 boh cara. Salah saboh peue, boikot pemilu. Cara boikot, top dua lhée boh. Jak aju bah mangat, daleh pi abang teuék guna kan? Jak aju. Toh keureutah hak lôn. Nyoe lagée nyoe keureutah meulipat. Nyang meunan ju top ha. Watée taplôh, nam lhée boh meutop. Ha. Nyoe keuh lagée nyoe cara top jih. Oi, ijok péng, cok aju, ti péng droe teubeutôi jih. Man cara ijok sithon tiga, atawa 5 thon tiga 100 ribée. Nyoe kreueh lôn peugah bacut. Nyoe lagée na aju, hana peuleumik-peuleumik. Boikot pemilu salah saboh cara meurdehka nanggroe Aceh. Karena apa kan? Apabila hasil boikot pemilu leubeh daripada 50 wateuh, maka tanyoe di luwa insya Allah jitaklaim. Watée jih bansa Aceh geulakée meurdehka deungon cara boikot pemilu. Maka jih meupeue tapeugah bunoe. Watée tapeugah tanyoe tatamong guna tapeukong nyan, jadi meupeue. Program-program Indonesia sukses di Aceh. Nyoe dua uroe teuk Jokowi jak u Aceh, UPD jak. Nan teupeu ureuëng droe. Nyan di jeuet nyan mandum tanoh Aceh nyan ipeubloe. Pat mantong na hasil. Man taduek tanyoe dalam nyan. Han jeuet peubloe nyan. Hana pih ureuëng bantah lôn kalon. Gubernur hana ureuëng bantah. Partai hana ureuëng bantah, ipak i gusur ureuëng di, peue kheun di Aceh, Aceh Selatan. Kuban Takiah, daerah Kuban Takiah. Hana lagi. Kan hana até ureuëng nyan, karena nyan ka geutamong lam saboh sistem. Han jeuet peugah lé peukara Aceh Merdeka inan. Karena nyan ka gangke 1945. Ka geuikat droe ngon sistem nyan. Beureukan jeuet ka demo-demo, watée geutamong keunan hase lé teungku. Han patéh neukalon singoh. Nyoe lakée meu'ah sayang lé lôn. Di jeuet bandum bansa Aceh geutinggai ju sigoe. Sigoe tatinggai nyan han maté deuk teungku. Daleh hareuta nyang ka lé-lé ka geutumpok dum. Keubah lé sigoe nyan, cit boikot pemilu mandum sigoe. Bék lé jak peugah neupiléh lôn, neupiléh lôn. Gom sigoe mandum. Meuseu tapeugah peukara meusaboh. Teungku-teungku di Aceh pih kon saboh partai. Meudeh cu meuseu keuneuk peugah meusaboh. Nyoe mandum ulama, mandum teungku saboh partai, partai ulama. Nyan pih kon. Nyoe ka mumang ureuëng di Aceh mandum. Di geutanyoe tapeugah boikot pemilu. Di ureuëng di Aceh peugah partai droe. Na partai 10 boh. Mumang ureuëng. Gak meunan nyoe kon beungéh seubeutôi jih. Nyoe ka hana tu'oh peugah lé seubeutôi jih. Gak meunan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jeuet lôn bri tanggapan bacut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet lôn bri tanggapan bacut. Gét, Teungku Azhar, nyoe lôn lakée idin lé, kadang na rakan laén lôn simak di miyueb mantong. Nyoe peureulée neuteupeue trok bak aneuk miet TK tieb beungoh, kon tieb Senin. Ya, meunyoe daerah Pasaman tieb beungoh ka dinyanyikan lagu gob. Lheueh nyan de facto dan de jure nyang geupeugah lé Teungku Hanif bunoe. Igob bukti na laju-laju trok bak khanduri mulod peusok bajée baték nyoe ka udeb. Nyan bak Perancis. Nyan meunan. Nyoe lôn lakée meu'ah ateueh tu'u kalam lôn. Saleuem takzim keu Tu'ih Lakée meu'ah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, Pak, tajok bak Tui nyan, nyan tapeujok bak ayah nyoe, le Tui. Gét, semoga Teungku Hanif bék lé geutreun. Ban. Jadi, nyoe lôn peugah lé phon nyoe, nyoe kon meudawa beuh, istilah jih dikheun biasa tanyoe lam debat, tanyoe teutap lagée biasa lom, hana beungéh-beungéh nyoe. Meunan Teungku Hanif. Jadi kan, bacut bak lôn, berbicara masalah Aceh Merdeka, kon berbicara masalah nyang na dalam pikiran geutanyoe. Nyoe seubeuna jih. Arti jih, tanyoe harus membutuhkan saboh strategi dalam taneuk capai saboh-saboh tujuan. Nyoe nyang nyoe harus tapahami nyoe. Kon lagée na bak pikiran tanyoe meunan tajalan ju tanpa mempertimbangkan, kon. Uroe nyoe, aci neukalon ka berbicara masalah Aceh. DPR pernah lam sidroe DPR, lôn peugah soe, si Azhari Cage beutôi nyan, pernah dikibarkan bendera di dalam gedung DPRA untuk yue peuselesai peukara-peukara bendera Aceh. Tapi, soe uroe nyoe nyang na beudôh, nyang na geurak, baik ureuëng-ureuëng nyang peugah haba nyoe untuk yue dukung peunggerakan nyang dilakukan lé Azhari Cage lam gedung DPRA? Nah, hana. Tapi nyang peureulée lôn peugah lé uroe nyoe, tanyoe payah takalon kiban kondisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Neulanjut laju lôn deungoe ilée. Jadi, tanyoe uroe nyoe, di saat neupeugah sipeue-peue hal nyang tujuan tanyoe, payah takalon ilée kondisi dan situasi lam saboh-saboh nanggroe. Rakyat mandum-mandum watée tapeugah nyoe, mau gak bersatu, geutem gak bersatu untuk tacapai lam saboh tujuan nyan. Nyoe nyang harus tapahami lé geutanyoe. Meunyoe sidroe tarek wie, sidroe tarek uneun, han akan teucapai nyang na, cit karu sabe keudroe korban nyang takheun nyang konyol. Nyoe nyang harus tapahami lé tanyoe. Maka, meunyoe taberbicara masalah nyoe, nyoe harus takalon strategi dan ideologi keukompakan tanyoe masyarakat Aceh peue na kompak mandum. Meunyoe memang nyoe na kompak mandum, maka jeuet taboikot pemilu. Oke, berbicara masalah boikot pemilu. Teungku Hanif berani nggak menjamin bahwa dengan cara taboikot pemilu nyoe akan merdeka nanggroe? Kenapa kon? Dum ditunda pemilu baroesa, watée lheueh ditunda pemilu, di Aceh kekosongan pemimpin, soe kirém pemimpin Aceh? Ideh Jakarta kirém dum ipeuduek keunoe Aceh. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe mandum-mandum taboikot pemilu hana tatem, otomatis Aceh nyoe peue takheun kekosongan pemimpin. Payah jikirém ureuëng-ureuëng nyang di Jakarta. Nyoe akan meuleubeh brat lom bara bahaya inoe nyang teujadi lam Aceh. Nyoe nyang pertama. Nyang keudua, tanyoe uroe nyoe meunyoe gadoh deungon people power, meunyoe gadoh deungon aksi-aksi talakukan tanpa ada saboh geurakan nyang memang geurakan nyoe, yaitu jeuet tapeugah deungon su bude, nyoe beuneuteupeu lam geudong PBB nyan, hana perwakilan ureuëng Aceh nyang jeuet keu anggota PBB. Kenapa kon? Tanyoe Aceh nyoe hana diaku, hana mantan lam NKRI, otomatis nyang na lam anggota PBB nyan adalah ureuëng perwakilan dari Indonesia nyang jeuet keu anggota PBB. Nyoe beutapantau cit, beutapahami cit soe-soe lam kantô PBB nyan. Apalagi tanyoe uroe nyoe berbicara Aceh dengan Indonesia, perang saudara, kon perang lam saboh negara. Nah, salah saboh solusi maka jih lôn peugah bunoe, meunyoe Teungku Hanif beurani geukirém bude inoe padum ploh ribée krek u Aceh, lôn singoh kon ka lôn tinggalkan partai, siap lôn mat bude untuk lôn peumeurdeka Aceh Merdeka. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét Teungku Hanif, nyoe ayah ka na ureuëng telepon. Pulang bak droeneuh. Jroh, terima kasih, Teungku Adham, Teungku Tui. Lôn sebetul jih hana setuju cok merdeka nyoe ngon beudé. Nyang saboh lé. Lôn peugah dum na krek beudé, lôn padahai na kekayaan di krek beudé kadang hai lôn kirém. Tapi meuteupeuleupén lôn kirém. Arti jih ka lheueh teucuba tu kan. Na ureuëng kirém beudé uroe nyan, jadi ka keureubeuen ureuëng nam tujoh droe. Nyan takalon bukti. Walaupun tu na bantahan, arti jih peue. Oh, ka salah ureuëng nyoe jih kan. Tapi nyang ka takalon uroe nyan, lagée nyan. Dari lheueh 2005 na peunggerakan-peunggerakan, tapi ureuëng jih meuninggai. Walaupun hana mandum. Lôn hana setuju cok merdeka nyoe ngon beudé. Nyang phon that ideologi beuna bak geutanyoe. Dan karena ideologi, nyan ka mupat padub peudong geupeugah. Nyan saboh. Nyan peukara boikot pemilu. Boikot pemilu sebetul jih hana masalah. Karena pemilu nyan kon wajéb ateueh bansa Aceh dan ateueh rakyat Indonesia keudroe. Hak. Tacok, tacok, hana tacok, hana. Dan cara boikot nyang lôn peugah bunoe, Ada jih lagèe awak meunoe bèk teupèh ngon ureueng gampông nah. Nyang peugah siapa, dia peugah. Tajak aku na tatop ju lagèe meulipat nyan, tapasoe lam kotak kali sedia. Meuseu hana tajak, keureutah nyan jiingui lé gob. Ya. Meuseu jamin lôn kon sidroe peujamin. Nah, tapi tanyoe tausaha, karena nyan takalon lam peue kheun, dalam undang-undang PBB nyan, na hak tanyoe. Beutôi lagèe tu i peugah, padahai na perwakilan tanyoe, tanyoe mantong tatundok Indonesia kan, teuntèe perwakilan Indonesia ikirém. Cuma watèe ikirém awaknyan takaleueng tanyoe, tadebat lah inan. Nah, nyan na usaha geutanyoe. Ha, mungken nyan peue tapeugah kan, ka meusipreue. Jadi peureulèe usaha geutanyoe. Meunan mantong tu i jroh. Hai memang nyan lôn hana lôn teubiet droeneuh inan. Ha? Teupulang lah. Gak meunan, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.